So wythnos diwetha oedd yr wythnos gyntaf i ni ddechrau ymarfer. Oedd yna'n gyffroes iawn i gael pawb at ei gilydd. Dwi wedi meddwl hwn am 3 blynedd, ond jyst i weld pethau yn dechrau siapo, fframio, yr actorion yn cymryd roles, cymeriadau John Murray Thomas a John Dyn Levens yn dod yn fyw, y merched fel y chorus yn dechrau dysgu'r patrwm. Jyst hynod o gyffroes, a oedd pawb wedi taflu hynna'n mewn i'r weledigaeth. Maen nhw'n deall y weledigaeth, fi'n gobeithio. Mae lot o trefniadau, so ni'n teimlo bod ni wedi paratoi lot, ni'n barod am hwn. Felly dim ond pethefnos o ymarfer sydd gyda ni, sydd ddim yn llawer, ond eto pam dethon ni wedyn prynhawn di Gwener, dod â'r criw, yr actorion i'r safle, y casg am y tro cynta, o'n nhw wedi syfrdanu ar y maint a pa mor gyffroes. Felly mae'r pawb yn gyffroes, pawb yn edrych mlaen at y prosiect, a felly bydd hwnna'n digwydd nawr mewn llai na wythnos, byddwn ni'n dechrau'r gwaith technegol, ond mae popeth yn iawn i ni ar trac.